Thlirtuhai popo hmasa takin in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Vawisuna ei thupui ding, Pathienin Isak ta dingin nuhmei a pek. Genesis bung 24 chang 1 a inthoka chang 28 chen. Abraham chu a hung tar ta hle a, Lalpa chun nasa takin mal a sawm a. Ni khat chu a siehlaw laia upa tak kuomah, Isak nuhmei dingin Kanan nuhmeihai laia mi i thlang ding a ni nawh, ti hnuoi le van Pathien, Lalpa hmingin thu i tiem ding a nih. Ka piengna rama fe la, ka chipui laia inthokin a nuhmei ding chu va zawng rawh, a ta. Siehlaw chun, Nuhmei chun mi lo zui nuom ta naw ang sien la, Isak hi i piengna rama chun kan umtir el ding am a nih? a ta. Abraham chun, In umtir lo ding, Lalpa chun ka ina inthokin le ka chipuihai kuoma inthokin a mi ṭhuoi suok a. Hi ram hi kan nauhai le an nau nawk peihai ta dingin a mi pek an tiem a nih. Lalpa vantirkoin i hma ṭhuoi a ta, ka naupa nuhmei ding chu a hmu pek ding che a nih. Nuhmei chun a zui nuom tlat naw che a ni khawma, nang chun i thutiema maw phur naw ti ni. Ka piengna rama ka naupa um ding ruok chun i remti ding a ni nawh, a ta. Chuongchun siehlaw chun a pu sanghawngsei 10 ṭhuoiin Abraham a piengna khuo pan chun a fe ta a. Zantieng chun khuo chu a tlung a. Nuhmeihaiin an khawpuipu tieng tuisunsuo tui chu an lo chawi a. Siehlaw chun sanghawngseihai chu an chawltir a. Hieng ang hin a ṭawngṭai a. Lalpa, ka pu Abraham Pathien, vawisun hin ka pu Abraham kuoma i thutiem chu sukhlawtling la, mi ṭhangpui rawh. Hi lai khuoa nunghakhaiin tui an chawina hmuna hin ka um ta a. Lunginsiet takin tui mi hang indawntir raw khai, tiin ama ka biek a. Ama chun, Dawn raw khai, i sanghawngseihai khawm khan dawn raw hai se, a ti chun, chu mi ngei chu i siehlaw Isak nuhmei ding ni raw se. Chuong ang taka thil a hung um a ni chun, ka pu kuoma i thutiem i sukhlawtling a nih ti hrieng ka tih, tiin. A ṭawngṭai zo hmain nunghak pakhat, Rebeka chu tuibel sip suonin a hung a. Rebeka chu Abraham tupa Bethuel naunu a ni nghe nghe. Nunghak hmelṭha tak a nih. Tuisunsuoa chun a hung a, a tuibel a suksip a, a hung kir nawk a. Abraham a siehlaw chun a va pan hnai a, Lunginsiet takin mi indawntir raw khai, a ta. Ama chun, Pu, dawn rawh, a ti malamin tui chu a hang pek a. A dawn zo ta ti nunghakin a hriet chun, I sanghawngseihai dawn ding khawm hung chawi ka tih, tiin sanghawngseihai ta dingin tui a hung chawi a. Siehlaw chun to ṭawkin nunghak chu a en a. Chu nunghak chu Lalpan a hung kawk hmu a nih ti a hriet chieng ta a. Sanghawngseihaiin tui an dawn zo chun, siehlaw chun nunghak chu rangkachak hnara inbuk chi le rangkachak sumkul pahni man tam tak a pek a. Tu naunu am i ni a? Vawizan ka hnungzuituhai le ka riekna ding i pa ina hmun um thei a ti, a ta. Ama chun, Ka pa chu Bethuel a nih. In renga in riekna ding hmun inthawl tak a um. I sanghawngseihai fak dingin bupawl tam tak a um bawk, tiin a dawn a. Abraham siehlaw chu a ding ṭha ṭhun a, Lalpa kuoma lawmthu a hril a, Lalpa chu inpakin um raw se, ka pu kuoma a thutiem a sukhlawtling ta a ni hi. Lalpa chun ka pu chihai kuoma tlung takin a mi ṭhuoi tlung ta, a ti a. Rebeka chu an in tieng panin a kir ta a, thil um dan chanchin chu chieng takin a va hril a. Abraham siehlaw chu hlim takin an lo lawm a. Ama chun Rebeka hai sungkuo kuoma chun Abraham le Isak hai chanchin a hril a. An kuoma a hungna sanhai le a ṭawngṭai danhai a hril a. Rebeka chu Isak nuhmei dinga Pathien ruot a ni zie a hung inlang ta a. Chuongchun Isak nuhmei dingin an remti pek a. Aw le, kha chen kha vawisuna ei hung tiem ding chu a nia, Lalpan ei chan senga mal mi sawm pek raw se.